Uani ilanngutassiami pulaarpara taalliortartoq, erinniortartoq aammalu qalipaasartoq Lars Pele Berthelsen. Nappaassuarmik eqqugaanermi kingorna qalipaanermik eqqumiitsulianillu suliaqartalersimasoq. Soqutigisaqalernera eqqumiitsulianik erinniarninnut taalliortarninnullu naleqqiullugu kinguseqaaq. Lars Pele 2010-mi nappaassuarmik atugaqalernermi kingorna pisussinnaajunnaarami siullerpaameerluni qalipaasimavoq. Ukiut arfineq-pingasut ingerlanerini qalipagarpaaluit nammineq isummamini suliarilluagaasut piareersimavai. Arlalialunnguit tuninikuusimavai erliginerpaasanilu nammineq angerlarsimaffimmini assiliaatigiinnarpai. Qalipaanerli allatut atorpaa. Nappaassuup timaa nungukkiartuleraa annaakkumallugu qalipaasarpoq. Nalunngereeramiuk qalipaasarnini unitsikkuniuk susinnaassutsini unissasoq. Aliikkutatut atornerunngilara pinngitsoorsinnaanaguli timinnut ikiortitut takusimasakka ilaalu takorluuinnartakkakka qalipaganngorlugit nittarsaanniartarpakka. Itsarsuarli aasarsiorfittut atugaasimasoq tammalersoq takorloorlugu qanoq iliorluni puiunaatsunngortissinnaanerlugu takorloorsimavaa. 1995-imini siulleq qisummut kikiatuutiinnarlugu tupeerannguaq inuttaqartinnagu sanasaalerpaqaarma. Maani Qeqertarsuarmi seqineq nuigaangat, januaarimi illutta kujammut sammineraa, igalaaqqarami soorunami taava taqqavanngaanniit aappilasorsuulluni seqineq imaattoraangat nuigaangat taanna saqqartaramiuk aappilanguserluni. Taava makkua ersinngitsuusaat, ersertaramik aappilangusersumik qalipaatinillutik. Taarnerani takusinnaarpianngitsutut ikkaluarlutik, takuneqarsinnaarpianngitsutut ikkaluarlutik kisianni, saqqarneqaraangamik ersertarput aappilanguserlutik kusanartorujummik. Paarnaqutinik ilaartorlugit qalipaaneq aamma ingerlattarpaa. Qalipagara siullerpaaq kisingajammi taamatut suliaanngilaq. Sinneri uanga isumaga malivillugu aasiit piviusorpalaarnerpaaffissaa anguniarlugu ikkussuisalerpunga paarnaqutinik. Aammalu qalipakkama ilaanni ikat aamma qisuaravinnguanik qisutalersortalerpakka. Nammineq, namminerluinnaq tamakku pigivai, annittarpai. Uanga, taamaallaat tassa, qanoq oqassuunga, inooqatigiinnarpara taamaattoq. Soorunami imaat. Erinarsortarallaaratta. Erinarsornikkut tassa uagutsinnut tapertaqatigiittorujuuvugut tassami. Tulleerlugu uanga ingerlanikuugama. Piginnaasalerujussuugut nuannaartitsisuullunilu. Taamatut nappaateqalernerata kingorna aamma imaattoq. Soorlu immaqa uangaassagaluarpoq qiimmassaaniartussaq. Tassami aamma taamaaliorneq tassami sutigut tamatigut ikiorpara. Ima. Taavalu immaqa qiimmassartussaaniaraluarlugu kisianni ullut ilaanneeriarluni Lars Pele Wiik saqqummertarpoq illartitsisorujussuusarpoq. Qujanartorujuuvoq taamaakkami. Ima. Nuanneqaasuli tassami. Lars Pele, qanga Lars Peleusimasoq saqqummeriataartarpoq nuannersorujummik. Atuakkanik atuaraanni nunarsuarmi pissutsinut paasinnittariaaseq allanngortarpoq. Keith Oakley, professor University of Toronto-meersoq, misissuinermini paasisaasat tamanna ilagivaat, atuarnermi eqqarsaatigineqaratsimi assinik pilersitsisuusisarpugut, taamaalilluni qaratsap immikkoortui assigiinngitsut ataatsikkut sulilersarput. Eqqaamasaaseq, paasinnittaaseq, nutaaliorsinnaanerlu ataatsikkut sulilersarput. Atuagarlu imaqarluarluni piffinnik tipinik assigisaanillu oqaluttuat piviusuusaartinniarlugit imaqarpat, oqaluttuallu ingerlanerani pisoqaqattaarpat ingerlaartunik, takorluuilersinnaasarpugut atuakkap imaaq qanoq ingerlasimanersoq, assiliartalersorlugulusooq illugu, tamanna qaratsami allannguisarpoq paasinnittariaatsimik ilisimatuussusermillu. Carl Nielsen Aasiammiupulaarpara, Kaalilu atuakkanik atuartuartuuvoq. Ataatakkut, ataataga atuartorujuugami. Ataataga takunikuuakka assut. Ataataga akunnaamikkallarat atuakkat nassummisaramigit ataatama. Taamaattumik immaqa taamatut isigisaqariarama aamma. Immikkuuneqaleratta taamatut aamma atuarneq ingerlappara. Inuusuttuugamilu umiartortuunermi nalaani atuassalluni nuannarisarsimavaa. Atuakkat nuannarinerusarpakka qanga piniartut, piniarnerersaarutit. Oqaluttuartut piniarnermik. Tassa soqutigisorujuakka. Ole Frantz atuakkiai. Atuakkiarisai assut sammisarpakka taakku. Averornajorpakka tangaqattaaraluarakkillugu nuannarisarpakka. Nuannarisartorujuuakka. Aamma makkua allat soorlu Manu Larsenikkut atuakkiai. Tamakku aamma tassami atuakkat soqutigisorujuugakkit takkuttut. Nuannarisarpakka. Kaali atuakkanik atorniartarfimmut atorniartarpoq namminerlu atuagaatitik atuartarlugit. Tassa aajuna Tulluartoq, aajuna Qooqa, aajuna Avataasiortut taakku. Una Nisarnersuinngooq, Savalimmiuni taakku nisarnalerisartorlugit. Aajuna aamma Sandgreen atuakkiaa Qivittoqarpoq. Una atuagannguaq aamma Qeqertap Palme qorsooqqissitaat. Taanna assut nuannerpoq aamma atuagannguaq. Sumut tunngagami taanna? Umiartornermi soorlu. Umiartornermut tunnganeruvoq. Qangarsuaq. Qangarsuusimasut tamakkua. Atuakkiortartut immaqa sumi pissarsiarisimanera naluara. Aajuna aamma Piitaalak, Piitaalak assut nuannerpoq. Ole Frantz atuakkiaa. Kaali atuartalerami allaasitoqqamik atuartalerpoq. Allattaasitaarlu takkummat. Uunga allattariatsimut nutaamut pulaqqaaratta assut taakku allattariassat nutaaq atulermat. Ilaanni pattuarisartorujuuara kisianni aamma ilikkagassammi ilikkarpara. Taamatut ukua allattaasitoqaq atornerusaarakku, taanna atuarlugu nuannarinerusaarakku. Kisianni aamma ajunngilaq. Ilikkarlugu. Atuakkanuuna malinnaalluni aamma soqutiginartupilorujussuaq. Sualummik tamakku nagaqattaartut, uanga atoreertarpakka nagaqattaartut, en, to, tre-kkaartut soorlu taamatut. Taamaattunut assut nuannerpoq atuakkat malinnaaffigalugit. Soqutiginartorujuupput. Atuakkanillu atorniartarfimmut atorniartarpoq. Ukua imaattoq atorniartarfimmut atukkakka. Kingulliit. Qanoq atorniakkulatigisarpit? Tassa atuakkat atukkakka utertiutigalugu atorniartarpunga taakku. Apeqqutaalluni qanoq soorlu ilaanni atuakkat pingasut, ilaanni marluk. Qanoq naalertortigilerikka apeqqutaalluni naagaakkit takunnartarpunga. Aasianni atuakkanik atorniartarfik atuakkanik atuagassianillu atorniarfiusarpoq, tusarnaagassianik atorniarfiulluni, qarasaasianik internetsimik atuakkanik atorniarfimmi atuisinnaalluni. Taava aamma taakku saniatigut, soorlu anaananngorlaat naalungiartut aamma atortarpaatigut isersimaarfigalugu, ataatsimoorfigalugu allatulluunniit atortarpaat. Assersuutigalugu aamma atuakkiortut imaluunniit atuakkiorsimasut aamma atorsinnaavaatigut saqqummiillutik, atorniartarfiup iluani. Tamakkununnga aamma periarfissaq ammavoq. Suu. Suleqatigiit ulluannik taaguuserlugu sulisullu iligiiaanut arfineq-pingasunut agguataarlugit KNI A/S-ip kiffartuussiviani sulisut pinnguaatinik timersuutinillu ukiumoortumik timersortarfimmi tallimanngormat unammiuaartinneqaatigalutik sammisaqartinneqarmata nilliarpalaarsuaq illarpalaarsuarlu tusarsaapput. Pinnguaatit illarnerpassuarnik malitseqartarput, timersuutilli tamaviaarnarsinnaasut paarlakaajaallugit aqqusaartoramikkit ilungersuanarnerarpaat. Una arpalluni tummeqqakkut marlukkaarluni. Taavalu qimussersuaq. Taavalu amaasiarluni, ajagarluta. Uani immaqa fitnessi sakkortunerpaavoq, tassani 5 minutsit iluanni kilometerit amerlaneqqusaattussaagatsigit. Taanna pikkunarpoq. Immaqa singanni tigullugu ingilluni sukkannivinnermi tassani nukiit. Sakkortunerusumik taakku misigivakka taavalu timigissartarfimmi 5 minutsit iluanni tamaviaarluni, tamaviaaginnavilluni ingerlaannaq taanna pikkunarpoq. Qimusserneq tassa taanna artornarnerpaajuvoq. Qanoq ileqqagassi una artornarsimasoq? Immaqa inuk tippimut qilerlugu allunaasanik takisuunik taava kalillutigu. Immaqa ullaap tungaaneeriarmat ullaap tungaani ingerlaannaq assoruujusalerneq immaqa taanna pillugu artornarnerpaatut misiginarpoq. Iligiiaat tamarmik dommereqarput, pinnguaatimmi timersuutillu malittarisaat amerlapput. Qulit sinneqarput assigiinngitsut ilaana 15 tungaanut immaqa tamatuma missaanissapput. Tassa ajugaasoqartussaavoq holdit, ataatsit sorliusimassagaluarnerput tassa pointilersoqattaarput tulleriiaarlutik. Tassa ullumi paasissavarput kikkut ajugaanersut. Tamaavik ajugaarusussuarput. Taava qanoq ilungersortigivisi? Sukataarta. Kiffartuussiviup sulisuisa ilarpassui ulluinnarni allaffimmi issiavimmut ingillutik sulisartut ukiumoortumik timersortarfimmiitinneqartarnerat ileqquulersimasoq ullormi ataatsimi timikkut misigisaqarfiulluavittarpoq. Soorlu tamaaniikkatta aqaguani annerusumik sanneqqanikuunngilanga, aamma neriuppunga maannakkut aamma taamaassallunga, kisianni natermut ingilluta, singernitigut tigulluta ingerlaaratta taanna assorsuaq oqimaappoq. Sannernarunartorujussuuvoq. Unammiuaarutit pinnguaatillu ukiumi ukiumut nutaartaqarlutillu allanngorartittarpaat. Iperaatarsornermilu ilai iperaatserilaaqqissorsuupput. Meeraagallaratta iperaataq pinngussatit ilagivaat anertarpunga iperaatserluta taavalu ilaatigut iperartugalerluta unammisinnaasarpugut akileriilluta ipaqqarinnerup iperartugaq tunguminukartittaramiuk. Taanna assut alianaappoq pinnguarilaarlugu. Kiffartuussiviup sulisorpassui immikkoortortakkaani agguataarsimallutik ulluinnarni sulisarput. Ukiumulli ataasiarlutik timersortarfimmi ataatsimoornissaminnut periarfissaqartarlutik. Nuanneq, pikkunaq, assorornarlunilu kisianni allatut suliffik atorlugu nuanneq. Aatsaat ilaa. Qanoq igaajuk? Aliikkutaaq. Immikkoortortaqatigiinngisat eqimattakkaaqatigigakkit. Taakkua nalunngereeraluarlugit kisianni soorlu qaninnerulertutut ilisitsisartoq. Tassami. Suu. Ataatsimut katerittarnerput tassaniikkami suli immitsinnut ilisarisimanerat inuppassuugattami. Takanani allaffissuarmi inuppassuugatta taamaammat ilaannikkut saneqqutiinnarluta pisaratta. Maanili ataatsimoorluta ikioqatigiilluta tamaasa nuanneq. Suleqatigiit ataatsimoornerini taanna iluaqutserujussuusut malugisarpara taava imatut oqaatigineqarsinnaagami suleqatit ulluinnarni takusakkat kisianni attavigisanngisat tamaasa akuliuffigalugit nuannersorsuarmik peqatigisaratigit assut iluartarpoq. Pinnguaatit timersuutillu ullaap tungaani sammereeramikkit ullup qeqqasioriarlutik. Pinnguaatit qarasarsornarnerusut ualikkut sammivaat. Juulleriartorpoq. Yes. Timersorsimasorlu aperaara. Qanoq ippit timikkut? Massakkut ajunngitsorujuuvoq naatsorsuutigisanninngaanniit oqinneruvoq, siornarninngaanniit qasoqqannginneruvoq. Johannes Rosing, Uju, ukiorpassuanngortuni aalisarnermi piniarnermillu inuussutissarsiuteqarnerup iluani inuiaqatigiinni oqalliseqataajuarlunilu peqatigiiffilioqataasarpoq. Uju maannakkut 77-inik ukioqarpoq. Piniartuuneq aalisartuunerlu pillugit imatut aallartippoq. Meerannguunitsinni allaammi ilitsorinngikkallaaratta soorlu teqqiumanikkunnut, qinnguamiukkunnut, qaqqatsiakkunnut tamakkununnga angallataasarsimavugut allaat misiginngikkallaaratta. Tassa angajoqqaagut piniartukkormiuugamik. Aammami nalunnginneqaqaat inuttai amerlavallaanngitsut maannamut eqqaamagunaraluarpaat kisianni oqaluttuartarnerat aallakaatinneqartuartarmat Kalaallit Nunaata Radioagut Annassikkut Najaararlu. Tassa taakkua angajoqqaarigatsigit piniartoq naatut allatorluinnarli perorsagaavugut. Pinngortitami. Taavalu soorunami namminersinnaakasinngoratta angallalillu nutaanngoriartupiloornerini peqataasimalluta. Aalisalernikkut piniarnikkullu. Maannamut. Tassa utoqqalilerama. Imminut piareersaattutut simavunga una isumagiuarakku. Inuutissarsiorneq imaaninngaanniit qaqiguma soorlu aalisarnikkut piniarnikkullu. Taava imminut angallatilissallunga sapilernissama tungaanut. Taamaammat maannamut ingerlattuarpara suli aalisaluttarpunga massakkut upernaakkut nipisanniarneq annerusumik oorisiorfigaara pinngitsoorsinnaannginnakku. Nunatsinni piniakkatigut nakkutilliineq pillugu soorunami aamma Uju oqaasissaqarpoq. Ataatsimeersuariartitaavugut Ilulissani. Tassagooq oqaluuserisassat ilagivaat tuttu ukiuni marlunni matoqqatitaanissaa. Saat ikiliorpallaarneri pillugit nunatta tuttuisa. Taamanikkut ilungersoruusaraluarpugut akerliuniarluta. Una taamanikkut naalakkersuisorisatta politikkeraat tuttut piniagaajunnarsivigeriarlugit ukiuni marlunni taava suunngitsunnguamik ilagerneqartassasut taassuma kingorna. Taavalu kinguaagunngooq nunatta tuttuinik takusarniassammata takussagaralugit pinianngikkaluarlugit. Taavagooq tuttut neqaanni pilersugassagatta akilinerminngaanniit. Joo, taanna isumagaat taamanikkut. Oqalukkaluarpugut siuarsuagut piniartorsuit allaat sermit nunataanut ikaararlugit tuttunnguarsiortartut. Maani nalitsinni Nuup Maniitsup Sisimiullu tamakku timaanni tuttoqarfissuarmi. Nungunnissaat eqqarsaatiginnguarlugit -nguarnagit tuttunnguarsiortartut. Taakkua nungussinnaanngimmatigit uagut kinguaajusugut siuaatitut taamatut angallavigisinnaannginnatsigu nunarujussuapiluunersuaq timitsinniittoq. Nungunnavianngimmata. Naamik upperiumaneqanngilagut taamanikkut. Tassa kinguaassatta isiginnaagarisarniassammatigit. Aamma ukiut marluk matoqqappummi, kisianni tunoqqutilluni piniarneqarpoq taamani pinngitsuunngivilluni. Tassami nunatta pisaatitaa inuisa atuisutoqqat pinngitsoorsinnaannginnamikkit tarraqqutilluni ilanngerneqartartut nalunngivillugit nalunngilakka. Tulliani sinerissatsinnit aallakaatitseqqilerutta Uju Johannes Rosing sammeqqissavarput. Tamatumuunakkut kalaallisooqqaatsitta atorneqarnerat ilaatigut Ujup isummersorfigissavaa. Taassani assilianngortitsineq samminikuuaa. Tallimanngornermi oktoberip 26-ani unnukkut Sulisartut Højskoliani ukiaanerani atuartut suliaminnik saqqummersitsimmata najuuppugut. Saqqummersitsinermik eqqumiitsuliornermik suliat kiisalu nipilersornermik suliarisimasat saqqummersinneqarput. Avatangiiseqanngitsutut illuni sapilerluni naqqanitulluni ingerlavissaarukkami allamik naggataani ajortumut qimaalluni taava ilaqutaasup paasilerpaalilumi. Arnannguaq Rasmussenip Sisimiuneersup atuaqatinilu nipilersornermik suliaqarnertik pissarsiaqarfigilluarnerarpaat. Pissarsiaqarnartorujussuuvoq ilikkakkanillu ulikkaarluta. Suna itsisilerlugu taasinnaavit? Immaqa taalliorneq. Taalliorneq. Siornatigut taalliortarnikuuit? Naa. Taamarsuunngitsoq. Aatsaat maani iluamik misilippara. Taava atorsinnaasavit siunissami? Ilaana. Suna tiguartinnarnerila? Immaqa erinarsornertai. Erinarsortartuugavit? Suu. Taallioriaatit arlallit misilittarlugit atuarneq ingerlanneqartarpoq. Imaanu Platou Napasumeersup taallioriaatit arlallit ilikkagaqarfigai. Nipilersornermik ilinniarnitsinni pissarsiakkat amerlalaarput. Taalliorneq. Taallioriaatsit assigiinngitsut sisamat. Taakku aqqusaakkagut pissarsiaqaatigivakka. Taava suna sortaatigut pissarsiaqarneq maani? Ima. Paasinikuunngisakka taallioriaatsit maani paasigakkit. Qanoq? Qanoq atorneqarsinnaanersut. Soorlu ima erinnaasiiarpallaannginnissaa tamakku. Atagu saqqummersitaanik takusaqalaariarta. Allatut eqqarsalersinnaanngilaq. Assassara, assavagi. Paarilluassuti. Soormi qangali oqanngili. Soormi qangali iliuuseqanngili. Assassara. Sulisartut Højskoliani ukiaanerani atuarnermi taamatut aamma sammisaqartarnera qanoq isumaqarfigivit? Assut iluartupilussuuvoq inuusuttunut, qanoq oqartarpara, innersuunnaqaaq, peqqissiminanngeqaaq. I'm gonna make you see the colors of my face. You try to change. Sulisartut Højskoliani pisorpassuupput, illoqarfimmiillu takusaasut imaaginnavipput. Taakku ilagaat Campus Kujallermi 2.G-mi atuartut. Saqqummersitaat maani Sulisartut Højskoliani ilinniartut takuvisigit? Ja. Tassa takuagut tassami arlaleqarput kusanaqaat. Assut pikkorissorsuupput inuusoqatigut. Pikkorittorujussuusinnaasut takusinnaaqqaakka. Grete Enoksenip aliikkusiarnermini atuartut saqqummersitai soqutiginartilluarpai. Ja, alutornaqaaq assileqattaarpakka mobilinni. Pikkoreqaat, kusanaqaat, aamma sunaaffa taama piginnaanneqartigipput tassami. Nuanneqaaq isiginnaarlugit aamma tassa suli aamma annermik saqqummersitsiniarlutik alutornaqaaq suliaa. Nuannareqqaakka aamma. Aamma isertitat tamarmik immaqa nuannareqqaat.